goyang, yang goyang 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 goy goy goyang. Numpang lewat Jurbudiko dari Abang Rinto Sarto Aldi Sinarsago Bande-ande di Siko Puluhan Timah kok kesanang ya. Kalau tak salah malam Salasa urang baburumus urang kamang baburu musang lah menyala anjang kumbang gago musang tu lari menyuruh ke rumpun buluah sanundun jodurian linjuang ya batari budo sutai ibarat layang-layang di ladape angin nan rancak nyampang tibo angin nan buruk tali putui bananglah babalik ke kumparan insep tabuang buruk saja 2 kali lah Jurbudi jadi ya. Kalau tak salah malam Salasa urang kamang baburu musang lah menyala anjang kumbang gago musang tu lari menyuruh ke rumpun buluah sadundun jodurian linjuang bataru mudo pulau sutai ibarat layang di ladape angin nan rancak nyampang tibu angin nan buruk tali putih banang babalik ke kumpalan isep tabuang buruk saja ya. Ya kalau disko isep juga itu adalah salah tari. Abang Randy sabana pandutung minta bukti dan naik saja tadi sampai kini alun dia kianyo itu namanya indah di hati mereka tembun Ajan naki adik lara pun oh indah balaki de Abang Randy tolonglah kamu kok iyo mainan sabananyo usalah sayangnya sekadar saja oi nan ko iyo tampaan malam ko gitu palgahe di tilwanahe mereke tembun mereke tumpung naki mereka nepo adik indah balaki tentu sadar marando. Dia dua bayi tuana samalam kini karena juda nana sio pamenan nurang ajunan nuda nanti are lunga tanah jauh abana are lunga mandak kelada are lunga mai pai joina are lunga kabatu sangka. Dari grup rombongan Pugro Batu Gajah Dayon Saratu Damas rombongan bagang kawan di lah lungga candonyo kubu dosen uko jejangko nula tibo rantau jauh ka di jalan baliku jalan ke Dampua izin pamit pulang salamai Pugro Kono 3 dulu ke Besalangka. Terima kasih Pugro Batu Gajah serombongan Papalim itu belo tentunya dari tuan rumah di Lape Jatinun Suci mungkin jania acatin jalan. Allah
barang suang aira banyak pulang bagura winda ai kana mulai biarkan langi ai kini nak tabang rasa tinggi ai denelo tali merekete bun Ojana jawitun mereka Kevin. Aku sayang kamu janji cak dinan lain. oi de abang Rinto lah galak-galak mancalia ison bantu arang kilo oi kok sagadang iko apa anak tak basa limui dan nangis duo merekete pun Ajana jana bin sila jadehi o mereka Kevin. Hilto panggil hey. de abang Rinto tolonglah didangan saban talai pulang gitu janota sajon di pagadangnya bukti saja cakonda ado merekete pun merekete po Eka jawi naninya kambiang ho. ai nana bakanda telah di dendangan raguna winda ai kan lamo-lamo ai barabana kainge kumandan di anak buah ai tak kecua duo merekete bun merekete iko baru iko ciga Sekian dan terima kasih.